rivales y sobrevive. La victoria es una cuestión de voluntad. De liberar toda tu fuerza. ¡Muéstranos cómo se hace! Destrúyelos con tu luz. A esto se refieren cuando dicen castigo justo. Tienes talento para la lucha. Bien. Ahora muéstrales el verdadero significado de la guerra. Las palabras destrucción total me vienen a la mente.
Muéstrame de lo que eres capaz. ¿Qué se siente canalizar tanto poder? ¡Los aplastaste! ¡Esa creatividad me encanta! Muéstrale a tu enemigo lo que es una lucha de verdad.
se siente canalizar tanto poder? ¿Sientes el poder desenfrenado que fluye dentro de ti? ¡Me encanta! ¡Ya es hora, guardiana! ¡Aplástale! ¡Tenlo todo, guardianes! ¡Aquí no hay límites! ¡Los aplastaste! Y luego dicen que no hay belleza en la destrucción. Sí, ahora muéstrales el verdadero significado de la guerra.
Aquí no hay límites. Perdóname. Impresionante. Tienes un instinto natural para la batalla.